Уа бзиала шәаабеит, ҳасасцәа ара избоит. Абжьыуаа дуқәа, абзиара шәымазаап. Сара сыздыруагьы шәмаҷӡам ара итәоу. Сара смықәтәиуп, исыхьӡуп Какалиа Мирон Гьаргь-иԥа. Иахьа абраҟа дымҩахыҵит Аԥсны Ауаажәларратә Еидкыла аиҳабы Арӡынба Адгәыр Амиран-иԥа. Хықәкыс имоу Аԥсны ҭыҵ иҟоу аҭагылазаашьа аҩныҵҟа имҩаԥысқәо аусқәа, абарҭ рзааҭгыланы ҳауаажәлар Очамчыра араион абжьыуаа рахь усыцныҟәа ҳәа абас аҳәара аныҟаиҵа, сара сицны абра, шәара шәыбзоурала абра ҳааит. Аизара ҳалагаанӡа, ацәажәарақәа ҟалаанӡа, абар мышқәак роуп иҵуа, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа абри изхызгаз ауаажәлар абраҟа шәтәоуп ирылагылаз, марттәи ажәылараан ҩымш рыла 222 аԥсуаа ахацәа рхы ақәырҵеит, ҳдоброволеццәа, абра еибашьуаз Нхыҵ Кавказ ҳаишьцәа, абарҭ зегьы минуҭктәи аҿымҭрала иаҳгәалаҳаршәоит. Иҭабуп, шәҭыԥқәа аарышәк. Абра иахьа иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәарц ҳҭахуп Очамчыра араион ахадара Беслан Владимир-иԥа Гәлаа, адепутатцәа, абра шәхы алашәырхәит. Сара аилатәара аасыртаанӡа маҷк салацәажәарц сҭахуп аҭоурых, Очамчыра араион абжьыуаа даараӡа ахлымӡаах зхызгахьоу милаҭуп, уааԥсыроуп, ҳаԥсуаауп, Аԥсны ҳанхоит. Аибашьра ахлымӡаах аныҟаз мацара акәӡам ара, аибашьра ҟалаанӡагьы апатриот дуӡӡацәа ахьықәырхуаз. Ароуп иахьиз Баграт Шьынқәба дуӡӡа, Аԥсны жәлар рпоет, ҳбиблиа зҩыз «Ацынҵәарах». Ара диит Борис Виктор-иԥа Адлеиба. Ара диит Дырмит Гәлиа, аԥсуа литература бызшәа ашьаҭаркҩы. Ара диит Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь дуӡӡа. Иара аибашьра цозгьы 500-тәи инареиҳаны рхы ақәырҵеит абри ҳаԥсадгьыл, Владислав дуӡӡа илагыланы, ҳаԥсуа жәлар шәрылагыланы, иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит зегьы, аҭаацәа, агәырҩа иаблыз, забацәа зцәыӡыз, забацәеи занацәеи зымбаз икьаасуаз ахәыҷқәа агара игараз, абри зегьы-зегьы рыбзоурала мҩамш зегьы Анцәа ҳақәиҵааит, абзиарақәа Анцәа иҟаиҵааит. Ара сара аус зуан, 30 шықәса схыҵуан, Мықә ақыҭа хадас сыҟан. Сара ҳәа нахьысҳәо саҭашәымҵан, ара сырҵаҩцәа шәтәоуп, имаҷӡамкәа. Актив дуӡӡа ахьеилашуаз. Иҟәаҟәан, ибылны, иҷаҷны аӷа даҳхысны дцеит, аха иаанхазгьы иахьа уажәраанӡагьы араион еиқәырханы, хар амаӡамкәан иааиуеит ҳәа схатә гәаанагароуп ишәасҳәо. Убри азыҳәан аҳәара дуӡӡа ҳанаауазгьы ҳаицәажәон. Адгәыр Амиран-иԥеи сареи машьынак ҳаицҭатәаны ҳаауан, ара ақәгылара зҭаху шәмаҷӡам, аиҳабацәа, аиҵбацәа. Аҳәара дуӡӡа ҳамоуп, аҳәынҵәа еиқәтәара ҟамлароуп. Уи ҽеиӡам, ус ииз аҭаацәа ҳреиуам, ус ҳа ҳашәмааӡаӡеит. Убри азыҳәан агәаанагарақәагьы ҳамоуп, акык-ҩба. Аҳәынҭқарра ажәлар ирыхәозар, ҳауаажәлар ирыхәозар, агәаанагарақәагьы ҳамоуп, абра абжьыуаа ишәеиҳәарц иҭахуп Адгәыр Арӡынба. Ус анакәха, иахьатәи ҳаизара иаартуп ҳәаны иазысыԥхьаӡоит. Ажәа зҭаху ауааԥсыра Шәықәгылара иркьаҿуа, мамзаргьы ироуа иҟаҳҵаӡом. Шәыгәы иҵхо азҵаарақәа, иара азал аҟынтәигьы иҟазар, мамзаргьы бӷьыцк ианҵаны, ара амикрофон гылоуп, амикрофон аашәымҩ. Аиеи, иҭабуп, иҭабуп. Аиеи. Убри азыҳәан абыржәы ажәа исҭарц сҭахуп Баслахә ақыҭан инхо ауаҩы Бганба Рауль Мелитон-иԥа, ари Ижевсктәи аҵараиурҭа дуӡӡа далгеит, Џьалтәи ацитрус совхоз, Аԥсны зырхыџхыџуа асовхоз миллионер ҳәа ныԥхьаӡа, абраҟа отделение дуӡӡа деиҳабны абас еиԥш иҟан, чара дцоит иара. Шәааи, Рауль Мелитон-иԥа, ажәа шәымоуп. Агәабзиара шәоуаат, агәабзиара шәыманы еснагь шәеидтәалалаат, ҳбызшәа мыӡуа, ҳбызшәа ԥхьаҟа ицо, аихаҵгылара ҳаманы, ҳшаԥсацәоу еихаҳҳауа ҳаанхо Анцәа иҟаиҵааит. Сара аԥсуа бызшәа сахцәажәар сҭахуп, шәхаҵкы сцеит. Аԥсуа бызшәа 4-5 нызқь шықәса зхыҵуа бызшәоуп. Ишырҳәо ала, адунеи ашьапы ианықәгылоз, убысҟан ҳа ҳауп ҳәа ирылагылоз жәларын аԥсуаа. Зынӡа еиҵысхыргьы сҭахым, аха убри аҟынтәи иахьа аԥсшәа шәхаҵкы сцеит, абри ахәыҷы ԥшьымз-хәымз зхыҵуа, игыргыруа, анапкра зҭаху дышыҟоу еиԥш иҟоуп ҳбызшәа. Аҩны аҳәара ҳаҟәыҵит. Аусурақәа рҿы уи зынӡа иаҳҳәаӡом. Аԥсшәа абас икәынҭхә бызшәаны абас ала иҟалеит. Аҳаҭыр зықәқәоу, аԥсшәа еиқәҳархарц ҳҭахызар, ҳара иаҳҳәалароуп, шьоукы-шьоукы ус рҳәоит, аҩнаҭаҿы ирҳәалаат ҳәа. Аҩнаҭаҟны, шәхаҵкы сцеит, изларҳәои, ани иаби аԥсшәа рзымдыруазар? Убри аҟынтәи сара сгәанала, са сгәаанагароуп исҳәо, абаҳчақәа рӷәӷәатәуп. Абаҳчақәа рҿы убра арҵаҩцәа иҟақәоуп. Ҳара уи азы ҳахҵәаӡом. Шәкы-шәк мааҭ аԥсуаа еилаԥсаны абаҳча ахадацәа ирзаҳкыр, убраҟа хәыҷык русурақәа еиӷьны иҟарҵо иалагоит. Ԥсышәала идырцәажәоит, ԥсышәала идыркәашоит, аихаҵгылара зҳәаз еиԥш убас-убас иҵегьы. Убри аҟынтәи сара аԥсшәа аиқәырхараҿы са сгәаанагароуп исҳәо, иаанханы иҟоу мацара абаҳчақәа роуп. Шәхаҵкы, ҳәарас иаҭахузеи, аҩнаҭа, амҩа зехьынџьара. Иԥа, иҭабуп, иҭабуп, иҭабуп. Ҳаҭыр зқәу, иахьа абра ҳаизара иҽалаирхәит. Сара хаҭалагьы дшааиуаз сыздырамызт, аха ааԥхьа ирҭазаап ҳҩызцәа аҷкәынцәа. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент афбатәи ааԥхьара адепутатс иҟаз Леонид Михаил-иԥа Чамагәа, Гәдоуҭа араион. Еизаз зегьы ҳажәлар ирыхәо ус рзы ҳаизо Анцәа иҳәааит. Абра, аиаша уҳәозар, саԥхьа иқәгылаз ахаҵа иқәгылара даара исгәаԥхеит. Аиҳабыраҿ иахьа аус зуа, абас рбызшәа иахӡыӡаауа, рмилаҭ иахӡыӡаауа Анцәа иҟаиҵааит, ус иҟам сзыҳәаӡом, сара схатә гәаанагара сымоуп, еилатәоу шәызегь гәаанагарак шәымоуп, аха аиаша уҳәозар, аҵыхәтәантәи аамҭа саназхәыцлак, абри амалуаа рус ада уаҳа Аԥсны ус ыҟамызшәа сгәы иаанагоит. Аӡәгьы сигәҭасыр сҭахӡам, сара сыжәлар бзиа избоит, смилаҭ пату ақәысҵоит, сбызшәа ыӡыр сҭахым. Џьанаҭс иуԥхьаӡои ҳәа аӡәы дсызҵаауазар, иаартны исҳәоит. Сыжәлар шмыӡо, ишеиқәхо здыруазар, сбызшәа шмыӡо здыруазар, сыԥсны иҿио, изҳауо, адунеиаҿ иҟоу аҳәынҭқаррақәа рыгәҭа илагыланы иҟалар, сыззаан иџьанаҭуп, иахьа сыԥсыргьы ҳазшаз сибоит, хьаас искуам. Абас еидтәалоу шәызегь шәхәыцуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа ҳаԥсадгьыл аҿы иҟоу ахҭысқәа сара исгәамԥхо шәасҳәоит. Ҽазнык исҳәоит, ҳажәлар акны иҟазар сҭахуп. Ҳазегь ҳнеигәҭас-ааигәҭасуа, џьоук ара Очамчыра еизо, егьырҭ Аҟәа еизо, уа акы рҳәо, ҳара ара ҽак ҳҳәо, ҳҳәоу еиқәымшәакәа акгьы залҵаӡом Аԥсны. Алхрақәа анисралак аамышьҭахь убас иҟалоит зны-зынла. Алхраҿы ииааиз идгылаҩцәеи иареи аиааира ргеит, иаҵахаз абри алхраан абжьы змоуаз роуп, акандидатцәа рыдгылаҩцәа. Алхра анынҵәалак, дыҟаӡам иаҵахаз, дыҟаӡам ииааиз. Ҳаиааиуазар, ҳазегь ҳаиааиуеит. Аибашьра анцоз, абра шәажәа иалаҵаны, Амиран, уаргьы иуҳәеит, Очамчыра аҵеицәа, агәымшәақәа, зыԥсадгьыл аиқәырхаразы зхы имеигӡаз, уажәы-уажәы абаҟақәа рышҟа ҳныҟәоит. Даара ҳгәалашәараҿ иҟазар хәҭоуп, аха зны-зынла иҟамкәа иаҳхашҭызшәагьы сгәы иабоит, аха ҳҽыҟаҳҵоит убри зегь ҳгәаҿы иҟазшәа. Изызхәыцуазеи, ҳаизҵаа-еизҵаауа ҳдәықәлозар, иахьа ҳахроникақәа цәыраҳгап. Мушьни Хәарцкиа, уажәы ааигәа исгәаласыршәеит, иқәгылара дҭахаанӡа мышқәак шагыз дырхан, убра убас иажәа иалаҵаны иҳәоит, саҭамзааит, иара ишиҳәоз еиԥш исҳәар сҭахуп, урыс бызшәала дцәажәон. Иаҳҿагылаз ҳӷацәа рзыҳәан акәын ииҳәоз. Они хотели превратить нас в торгашей, но этого не получилось. И я думаю, это уже не получится. Изхиҳәаауазеи? Сара сгәы иаанагоит, ахәахәтәҩы дигәҭасны дцәажәеит ҳәа акәӡам, ахәахәтәҩы арҵаҩы еиԥш, аҳақьым еиԥш пату иқәуп. Дызлацәажәодаз, зыӡбахә иҳәодаз, зыԥсадгьыл иалахәахәҭоу, зыԥсы иалахәахәҭоу. Аиаша ҳҳәап, лассы убарҭ ажәақәа ҳгәалаҳаршәо. Иахьа Аԥсны иҟоу, иахьа, иацы, иҵәҩасы, ҽазнык исҳәар сҭахуп, аӡәгьы деилысхыр сҭахӡам, иацы иҟаз, иахьа иҟоу, уаҵәы иҟало, аха аиаша ҳҳәап, иҟоу ахҭысқәа ҳгәаԥхо. Апарламент аҿы ахәбатәи, афбатәи ааԥхьараҿгьы аус зухьеит. Иахьатәи апарламентгьы иҟарҵо аус шыруа збоит. Абзиақәа ыҟоуп, хәыҷык зеилкаара еиҳа имаҷу, зықәра маҷу ыҟоуп. Урҭгьы ирҵап, уи акәӡам аус злоу, аха игәашәҭахьоу сыздыруам, анхаҩы, аџьажәлар рус ҳалацәажәоит ҳәа ҳаналагалак, инҵәаӡом азҵаарақәа убри излаҳалымшаша, излаҟаҳамҵаша, ари иахьа ҳахьӡаӡом, иахьа амал ҳамам, уаҵәи, уаҵәашьҭахьи, нас ҳнапы алаҳаркып. Еснагь аиҳабыра ус ицәажәоит, иахьа зҵаарас исымоу убриоуп. Амалуаа рыда, абеиацәа рыда уаҳа Аԥсны аӡәгьы дықәымхаӡои? Ауаа ыҟаӡами абра ацхыраара зҭаху, аҿиара зҭаху? Абра ахаҵа иқәгылаз, ҽазнык исҳәоит, есымша аиҳабыра злацәажәаша аус далацәажәон. Иарбан аусу? Адемографиа. Саҭамзааит, Урыстәыла дуӡӡа абра сеиҳа здыруа ауаа шәтәоуп, 150 миллион инареиҳаны ауааԥсыра ахьынхо, Путин шықәсык, шықәсык ҩымҭ-хымҭ рыҩнуҵаҟа адемографиа азҵаара дымалацәажәаӡои? Далацәажәоит. Дымалацәажәаӡои агәабзиара азҵаарақәа аиҳабыра еидкыланы иҟаҵатәи? Убыржәы ааигәа аизара мҩаԥигон аурыс бызшәа азҵаара изкны, иӡыр ҳәа ишәоит, избан акәзар, иахьатәи амш азыҳәан абри ателефонқәа, IT технологиақәа хау аурыс бызшәа ыҟаӡам, уа атәым бызшәоуп иҟоу. Ҳа ҳазцәымшәо арбан уара? Ҳрацәоума абас, 10 миллионла ҳаума, ҳахыԥхьаӡара убас ирацәоума, аҿиаа ҳбызшәа ҳҳәома, аҿиара ҳаҿума? Иашоуп, арҩашьыга ҳагеит, ҳақьымцәа, аурологцәа ҳрызҵаап. Ҳрызҵаап аурологцәа, ҽазнык исҳәоит, аҳақьымцәа шәнеины шәрызҵаа, издыруа ишәарҳәоит. Аҿарацәа иахьа еиҵагылоу 25, 20, 25 шықәса зхыҵуа ахшара роуратә иааӡам, избан акәзар, ирыдыркыло арҩашьыга иахҟьаны, ма даԥсоит, ма дԥырҟроуп. Дынԥырҟаралак аамышьҭахь, ус нас аҷыдарақәа амоуп убри ачымазара. Ахшара иоур ҟалаӡом. Џьаргьы Аԥсны аӡә далацәажәо смаҳаӡацт. Урологк сиацәажәон, угәаанагарала, уара унапаҿы иҟаз егьысгьы нас Аԥсны инықәырԥшаны. Шаҟаҩы сҳәан, хәба-фба нызқь аҿарацәа иреиҳамзар иҷкәынцәа ахшара дызмоу Аԥсны иҳамоу. Сижьазар шәижьеит, сатәамзааит шәызжьеит, мцуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Иуадаҩуп даараӡа аҭагылазаашьа. Иахьа ҳазшаз абас алшара ануиҭа, жәларык урԥызаны, урпрезидентны, унапаҿы ужәлар иҟазар, иахьа алшара умазар, уара ужәлар рзыҳәан акы ҟауҵар ҟамлаӡои? Аҭоурыхгьы унылоит, уҭаацәароуп уара уҵаҟа иҟоу ужәлар. Иахьатәи азҵаарақәа иҳамоу арбан, са сатәамзааит, са сзазыразым атәоуп исҳәо. Ҳаенергетика ҳара иаҳазнугаӡом, аӡәы иаҳҭароуп. Мцызар саҭамзааит, усоуп ишсаҳәо. Ҳармчқәа ҳарҭ иҳазнугаӡом, ҽаӡәы иныҟәигароуп. Ҳ-МВД ус, ҳаԥсадгьыл ус, ҳадгьылқәа ус. Аԥсуа телехәаԥшраҿ аукыр, агәалашәаратә амшқәа рзы абаҟақәа рахь ҳажәлар шныҟәо идырбаны, уи аанҵәаны абизнесменцәа аацәыраҳгоит. Абарҭ адгьылқәа Ткачев иаҳҭароуп, егьырҭқәа Шувалов иаҳҭароуп, Мамзышьхагьы аӡәы иаҳҭароуп, уаанӡа ашьхаҿынӡа инеихьоу сыздырӡом, аха ишаны дара ирымбаӡои уара ишеиҿагылоу абри ҳазлагоу агәалашәара амшқәа ҳаҷкәынцәа зызхәыцуаз? Аԥсны ҳажәлар рнапаҿы иҟазароуп, аԥсуа милаҭ зҳароуп, еиҵыҵроуп. Иҟаҳҵахьеи уара убри ҟаларацы зҵаарас ишәысҭо, схы иасҭоит раԥхьа инаргыланы. Уара абри ҳамал иҳамоу зегьы ишаны ауаа ираҳҭозар, ҳара иаҳзаанхои? Уара убарҭ инраҳҭалак аусурҭа ҭыԥқәа аадыртуеит ҳәа ҳжьара иаҿуп. Ҽазнык исҳәоит, иацтәи апрезидент, иахьатәи, уажәтәи еилых ҟасҵаӡом, аха сара избо ауп ишәасҳәо. Шәааи, игәаҳҭап изаҳҭаз, изыргылаз, шаҟаҩы аԥсуа ус руо, Аԥсны атәылауаҩра аус убра иалагаз аусура аӡә ыҟоума? Иҟоуп, аха имаҷуп, азакәан ишарбо еиԥшгьы ыҟаӡам. Гәдоуҭа абыжьбатәи абаза асанаториа ҳаман, ираҳҭеит. Аиҳабы ҭыԥантәин, аҳақьымцәа, амедеҳәшьцәа, аныҟәцаҩцәа ԥыҭҩык аус руан, рнапаҿы инаарга ашә аадыркын, рызегь аҩны идәықәырҵеит. Аӡәгьы дызжьаӡом, имаҷымкәа МВО, ПВО ҳнапаҿы иааҳгароуп, ҳара иҳашәҭароуп ҳанырҳәа, зқьы-хышәҩык аԥсуаа Аԥсны иаланхо ажәлар аус аныруаз ираҳҭаны аӡә раанрыжьма, ашә аркуп, уажәы ашара иаҿуп, ани аӡәы итәуп, ани икорпус ҽаӡәы итәуп. Уара абри атәанчахәы ацаҳҵап ҳәа апарламент аҿы ҳалацәажәоит ҳәа ҳаналагалак, шәҩык гылон, аиҳабырамтә иаарышьҭуан. Ԥара ҳамаӡам, шәызлацәажәо арбан, уи макьана иаҳзыҟаҵаӡом рҳәон. Ҳааҟәымҵӡакәа адгьылқәа ршара ҳаҿуп, амалуаа ртәы ҳалацәажәоит, абизнес атәы ҳалацәажәоит, ус. Уара иаҳзымдыруа акраума, абра итәоу аӡәыр акрышәзымдыркәа шәааума? Ҳазегьы иҳамдыруа иҟоу ицо ахҭыс иҳахьи? Амца ҳҳәо ҳзалагеи? Уара абарҭ иҭахаз раԥхьа агәнаҳа ҳамаӡами, ҳара нас аҳәсақәа анаанаҳкыло, ҳаԥсқәа еиқәшәааит, убрахь ҳаннеилак ҳаԥсқәа еиқәшәо ҳамԥхашьогьы ҳҳәоит, уара аԥхашьарагьы ҳгахьеит, ахьымӡӷгьы ҳгахьеит, дабаауа аԥсуа хаҵа, дабаауа анхаҩы ацқьа? Ажәытәраан аԥсуаа рҿы убас иҟалон, аҳцәа аамсҭацәа хәыҷык аҭагылазаашьа иҟан рцәеилахәылак атәамбара анаадырԥшуаз анхаҩцәа аҳәа ҭыгарала ирҿагылон. Убранӡа апату ыҟан усҟан, амалуаҩи анхаҩи аџьажәлари рызегьы еиҟран. Апату аҿы ҳазегь ҳаиҟран, иахьа ишԥаҟоу? Рқьышәқәа нырҵәи-аарҵәиуа ауаа ҳабжьоуп, аибашьраан иаҳамбақәаз. Абарҭ адгьылқәа абга ҵыхәша ҳац иҟанаҵон ҳәа. Аибашьраан иаҳамбаз ауаа ааганы ҳрызҵаауеит, абри аурыс иаҳҭар шәгәы ишԥаанагои ҳәа. Уара урҭгьы, сара аӡәгьы ҽазнык исҳәоит, сигәҭасыр сҭахӡам, аџьабаа рбазар ҟалап, амал идырҳаз аҟнытә ацхыраара ҟарҵазар ҟалап, аха ара зыԥсадгьыл аиқәырхаразы аан зыԥсҭазаара имеигӡаз, иҭахаз урҭ рзы иаҳҳәараны иҟои, урҭ ирыцхраауада? Адгьылқәа ҳшоит, аурыс иҭатәуп, ани иаҳҭоит, ари иаҳҭоит, иахьа ҿыц иҳазцәырҵит апартамент иҳазҵаара. Уара иззеилымкаауа дыҟазар ҟалап, аха ари Владислав дуӡӡа иԥсаҭа бзиахааит. Ара иқәынхо ажәлар рыда аӡә дааганы нхара далаҳаргар ҳазаҳан ишәарҭоуп, 18% ашҟа ҳгьежьыр ҟалоит иҳәан, мап ацәикит, ахатә уаҭах аӡәы иоураны иҟаӡам Аԥсны атәылауаҩра имамкәа. Усҟан нас апартамент закәыз здыруадаз ибаҟаз, уажә иҳазцәырҵит апартаментқәа. Хатә ҩноуп уи, хатә ҩноуп. Уи аԥсшьарҭа ҭыԥӡам, аӡәгьы шәимжьааит, уи хатә ҩноуп. Апартаментқәа рзыҳәан ҳаиҳабыра изларҳәо ала, 100000-ҩык 100000 апартаментқәа аргылара аҭира ргәы иҭоуп. 100000-ҩык ара анхара иааир, урҭгьы рҭаацәа ыҟаӡами? Уара нас ара хышәи, уара урҭ атәылауаҩра раҳҭаӡом, алхрақәагьы рҽаладырхәӡом, ҳажәлар рыбжьара иаҿуп. Уара абра 200-300 нызқьҩык атәым милаҭ анааилак, уара ираҳҭо, ираҳамҭо азҵаара цәырҵуама? Дара иҳазҵаауама? Ара шәынтә иреиҵо ҳгәылацәа бзиақәа, ҳауацәа, аҽакны ара иааз аҩажәатәи ашәышықәса алагамҭазы, уара ҳа ҳаԥшәымацәоуп, ҳамықәгылаӡеи усҟан? Иҟамлеи, амч змоу иоуп аҭоурых зыҩуа, абарҭгьы иахьа иааҳгар иаҳҭаху. Шәааи ҳахәаԥшып иаартны, уара ибау, џьанаҭ баҟоу ара дара ираҳҭаз обиектқәа Гәдоуҭагьы ираҳҭеит. Ҭыԥантәи ауаҩы аусура дрыдыркылозар, 1500 мааҭ ирҭоит, уантәи иааргаз ҩбеи бжаки. Уара ҳа ҳаԥсадгьыл аҿоума арезервациа зықәнаго, са исзеилкааӡом. Угәы иалсша дааира ирацәоуп, уаҳа ажәа шәасыршьӡом. Ҽазнык исҳәоит, аԥсуа хаҵа дабаҟоу? Аҳәаҭыхра акәӡам иаҭаху, ара аилатәара, аизхәыцра ауп. Иҟан убас аамҭа, аоппозициагьы ыҟан, амчрагьы ыҟан, егьыҟазаауеит, аха аоппозициа рҳәоала апрокурорцәагьы, аҳәынҭқарра ахада апрокуроргьы данарҭоз ыҟан. Иахьа саҭамзааит, уара удгылаҩцәа еизганы иҟасҵо аиашоума ҳәа унҵаалак, иалаҭхаџьу иувагылоу ушԥаиашам рҳәоит, уиашоуп рҳәоит, уи ԥсҭазаароуп. Аха уаҳа ара изызҵааша аӡәгьы дыҟаӡами? Уара абарҭ шәа шәыргәамҵуеит, аиеи, аӡә доппозициоуп, аӡә патриотуп, аӡә амчраҿ дыҟоуп. Абри аилых зыҟало исзеилкааӡом. Ари ҳԥеиԥш иазку усӡами? Уара ара ауаа зқьҩыла, шәнызқьҩыла анырхара аагара зыҭахузеи, иҟаз зықәаҳцозеи? Уара ҳҵеицәа зхаҭахеи? Иҟалаӡом азҳара, иҟалаӡом аиҵыҵра, абызшәагьы еиқәхаӡом. Ухәыхәлаанӡа ҳаиҳабыра, ҳԥыза министр, ҳапрезидент убарҭ азҵаарақәа ирылацәажәозароуп. Ирылацәажәозар ижәдыруоуп шәаргьы, саргьы. Уаҳа акгьы шәасҳәаӡом. Апату уҟазароуп. Ҳаиҳабыра сыбжьы заҳәо аӡәыр ҟалозар, аҳәара ҟасҵоит. Ажәлар реикәшара аҭахӡам, инеикәшо аамҭа ҟалоит, алхра ҟалароуп, ахатәгәаанагара ҟалароуп, аха ажәлар рԥеиԥш акоуп, ҽазнык исҳәоит, ҳазегь ма ҳаиааиуеит, ма ҳаҵахоит. Аиеи, аӡәык-ҩыџьа рмал аашьҭны рҭаацәарақәа рышҟа игьежьуеит, Аԥсны анҭыҵ ицоит, аха ара иаанхо ҳа ҳауп. Абзиа шәақәшәааит, абзиараз ҳаибабалааит. Абра аҷкәын ацәажәара иҭахуп дықәгыларц, дыҷкәыноуп иара. Аха маҷк иҭоурых здыруеит, иаб иҭоурых. Иара деибашьуан Мықәтәи абаталион Каскад аҿы, ҳаицеибашьуан. Аибашьра ашьҭахь Вова Ануа ишеицыз убраҟа арҭ ҟәацга рыҵарҵон, иаб дҭахоит, Геннади Лагәлаа ҳәа дыҟан аҷкәын, сыцеибашьуаз, ҳацеибашьуаз шәара. Абра иҷкәын, Адгәыр Геннади-иԥа Лагәлаа, ажәа умоуп, уцәажә, амала умыццакын. Бзиара шәымаз, добрый день. Для меня всегда волнительно здесь выступать, в Очамчире. Я здесь вырос. В самые трудные годы мы здесь жили, в Очамчире. Я здесь ходил в школу. Мой дед всю свою жизнь посвятил Очамчирскому району. И проблемы и города Очамчира, и Очамчирского района я всегда считал своими личными проблемами. И никогда не терял связи со своей, скажем, малой родиной. У меня много здесь и друзей, и родственников живёт и в городе, и во многих сёлах Очамчирского района. Поэтому, с вашего позволения, хочу немного поговорить об Очамчирском районе и, скажем, о моём видении Очамчирского района, Сухума. Вот то, что какие-то вещи, которые я вижу, и мне, мягко говоря, они мне не нравятся. Всегда судить надо и государство, и даже там в быту людей судить надо в первую очередь по их делам, не потому, что они говорят, потому что говорить мы можем всё, что угодно, надо всегда смотреть, что человек делает, что государство делает. Я посмотрел бюджет Очамчирского района на этот год, если я в каких-то цифрах ошибусь, вы меня поправите. Дотации в этом году в Очамчирский район из республиканского бюджета порядка 200 миллионов рублей. Сумма хорошая, сумма кажется внушительной, но вот недавно была новость, у нас одному чиновнику правительство за государственные деньги купило за порядка 15 миллионов рублей один автомобиль. Если мы пересчитаем сумму дотации из республиканского бюджета, поделим на количество сёл, получается, каждое абхазское село от республиканского бюджета получает сумму в районе 7 миллионов рублей. Это вдвое меньше, чем стоимость одного автомобиля. Наше государство сегодня тратит на абхазское село вдвое меньше денег, чем на один автомобиль для одного чиновника. Вот сегодня какая у нас система. Много разных разговоров ходят. Это наша третья встреча, что мы ходим, критикуем какие-то вещи, говорим. Вот раньше так было, и раньше так было, и говорят, что ещё хуже что-то было. Никогда просчёты одних людей не могут быть оправданием ничему. Преступление одного человека не может быть оправданием для преступления другого человека. Мы для этого, мы строим государство, чтобы мы развивали, чтобы мы, учитывая наши ошибки, всегда и шли вперёд и всегда во главе угла во всех наших решениях всегда должен быть человек. Мы не должны тратить государственные деньги, которых у нас и так мало, на автомобили. Мы должны тратить деньги на людей, на развитие села в том числе, на образование, на медицину. Мы тратим эти на автомобили, которые и не все богатые люди могут себе позволить, а наши чиновники почему-то себе могут позволить за наш с вами счёт покупать себе автомобили. Мы что, в Швейцарии живём или в Соединённых Штатах Америки живём? Мы маленькая страна, у которой куча проблем. У нас есть приоритеты. У нас есть село, которое не развивается. У нас с образованием огромные проблемы. У нас с медициной огромные проблемы. Вот куда мы должны тратить. Мы должны каждый рубль беречь, чтобы потратить эти деньги на развитие абхазского народа. Не на железо мы должны тратить эти деньги. Мы, вот сейчас тема, о которой много говорят, вопрос апартаментов, нам это пытаются представить как панацею, как решение всех наших проблем. Это, к сожалению, не так. Я бы сам хотел бы, чтобы это было так, но это, если, к примеру, Ткачев в Пицунде построит апартаменты, какая польза будет жителям села Моква, например? Какая польза? Они говорят, что это будет развивать нашу экономику. Апартаменты выгодны тем, кто их строит. 5-10 человек заработают. А при чём здесь народ Абхазии? Где наши интересы здесь так? И почему мы не начинаем? У нас нету программы развития страны, у нас нету отдельно программ развития районов Абхазии, у нас нет градостроительных планов, у нас нет градостроительного кодекса, у нас нет адекватных программ поддержки малого и среднего бизнеса. Может, мы с этого начнём? Может, когда мы все эти необходимые вещи сделаем, может, потом окажется, что нам вообще и апартаменты, ничего не нужно. Может, мы со своего народа начнём, со своих людей начнём, нашим бизнесменам в первую очередь поможем. И через 10-15 лет, возможно, будет ситуация, нам и инвесторы окажутся не нужны. Давайте мы начнём с себя, а потом будем принимать решения в интересах иностранных инвесторов. Я так на эти вопросы смотрю. Я смотрю на опыт стран, которые сегодня развиваются, которые передовые сегодня в человечестве. Они все так подходили, они всегда начинали со своих людей. Почему мы не можем какие-то правильные вещи, которые происходят в мире, зачем мы изобретаем какой-то велосипед? Всё уже придумано до нас. В первую очередь приоритет для государства должен быть гражданин этой страны. Никто иной. Все остальные всегда на втором плане. Так действуют все государства, все правительства, которые любят и уважают свой народ и своё государство. А наше государство нам просто так не досталось. Если сейчас и разговоры идут, там разные агрессивные настроения в грузинском обществе. И первые, кто встретит врага, если, не дай бог, начнётся война, это будут очамчирцы, как это и было в 92 году. А у нас 7 миллионов на село, и машины за 15 миллионов мы покупаем. Вот наши сегодня приоритеты. Я извиняюсь, что так эмоционально говорю. Спасибо вам большое за ваше внимание. Ажәа имоуп уажәы Саид Бырҭәба, аветеранцәеи аҿари рхеилак аиҳабы. Бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Ҭабуп идуӡӡан ара иахьа шәусқәа ааныжьны шәахьааиз азыҳәан. Очамчыра аҭагылазаашьа цәгьоуп, уи аибашьра ашьҭахь ас иҟан, аҳәынҭқарра иахьагьы иацхраауеит, иахьагьы иацгьы Очамчыра, аха иаша ҳҳәозар, ари амал аҳәынҭқарра иахьа иамоу Очамчыра абиуџьет иазхаӡом. Ҳара иаҳбоит, аполитика аныҟазар, урысшәала иҳәозар, объективные вещи уҳәароуп. Иахьа иаҳбоит ҳара Очамчыра аус шауа, главагьы ара дыҟоуп, уигьы иаҳбоит, аулицақәа ҟарҵоит, ак ҟарҵоит, уи абиуџьет хәыҷуп, аха, ну, рылшо ҟарҵоит. Я хочу вас всех поблагодарить, что в первую очередь вы пришли. Я хочу сейчас кое-какие свои мнения вам всем озвучить. Конечно, в политической деятельности объективность должна быть. В любом случае, я хочу повторить, что сегодня при таких мизерных средствах вот и районные депутаты, и глава города, да, немало сделано, мы это видим. Но, конечно, средств не хватает, нужно больше. Я теперь хотел бы сказать по поводу нашей команды, нашей площадки. Наверное, вы видите, я в первую очередь к вам всем обращаюсь. У нас есть очень много молодых людей, мы определили определённый союз политических организаций и политических партий. Молодые ребята, которые хотят что-то делать, делать полезное своей стране. И самое главное, что эти люди, их нельзя обвинить в том, что они где-то работали и с чем-то не справились. Это молодые люди, у которых цель сделать, ещё раз скажу, принести пользу своей стране. Вот я хочу поделиться некими, да, вот актуальными вопросами, которые сегодня происходят в нашем государстве. Но если я буду говорить что-то неправильно, вы сами это услышите. Я хочу сказать за энергетику в первую очередь, да. Энергетика, мы много не обсуждаем, говорим о том, что она должна быть наша, да, абхазская государственная. При том, что свет, тарифы на свет, мы вот видим, что тарифы на свет поднимаются. Мы видим, что есть какая-то дорожная карта, и нам говорят о том, что это хорошо. У меня вопрос другой. Понятно, в обществе, да, в государстве постепенно что-то должно идти наверх, да, какие-то платежи. Ну и вы меня извините, но и люди же, да, в этом плане должны тоже заработные платы повышаться, пособия, всё. Это всё остаётся на месте, а мы видим большие тарифы. Пенсионер, который сегодня, да, там абхазская пенсия 500 рублей, как ему платить за свет, если он до этого платил 200 рублей, а сегодня платит 1000? Это тоже очень большой вопрос. Второе, что бы я хотел сказать, ну, вы знаете, Адгур здесь сказал за государственный аппарат. Конечно, государственный аппарат раздут. Огромные финансовые средства уходят на его содержание. Почему я это вам говорю? Потому что государственный аппарат содержите вы. Государственный аппарат содержат рядовые наши граждане. Да, в период предвыборных кампаний говорилось о том, что будет меньше сокращений, а на факте мы видим другое. Помощников больше, замов больше, да, советников больше. У меня вопрос, что мешает нам это сегодня, да, это же не нужны никакие большие государственные средства. На это, на мой взгляд, нету воли. Самое, что печальное в этом. Вы знаете, я бы хотел ещё затронуть тему Пицунды. Почему я хочу её затронуть? Мы много раз своё мнение говорили, общественные организации, партии, но вот я слышал, да, прокуратура заявляет нам о том, что не может, да, там нету состава преступления, потому что парламент не ратифицировал данный документ. Ну, вы меня извините, а там речь идёт о том, что спутали координаты. Вместо дачи там хотели дать ещё по Пицунде. Но у меня вопрос к нам всем. Но если столько граждан, да, на эту тему высказались, столько людей об этом говорили, признали, что есть ошибки, ну, неужели ради наших граждан, ради нашего народа нельзя человека, который поставил подпись под этот документ, отправить в отставку? Почему это не делается? Я не могу понять такую вещь, да? Это всё в конечном итоге приводит к накалу общественно-политической ситуации. У меня вопрос, зачем это делать? Мы же все вместе хотим строить нашу страну. Нам не нужны потрясения. Я и много раз говорю о том, что, может, меня кто-то и критикует, что слишком мягко. Я всегда говорю, что нужно работать в рамках закона. Но в этом плане, да, эта дорога должна быть, да, и нас должны слышать, и мы должны слышать. Но в этом плане мы этого не видим. Что касается темы апартаментов, мы часто все обсуждаем эту тему. Вот я смотрю на город Очамчира, да, я вообще очень больно к этому всему отношусь, к восточной нашей части. Сколько у нас территорий, сколько у нас участков, да, которые наши же граждане не могут что-то сделать. Почему государство в первую очередь не говорит о том, что давайте будем изыскивать средства, кредиты, чтобы вы могли это сделать? Нет, они хотят сделать апартаменты, а апартаменты в конечном итоге прибыли никакой государству не будут приносить. Говорят за рабочие места. Но рабочие места тоже какие? Обслуживающий персонал. На мой взгляд, эту тему нужно обсуждать. И сегодня это преждевременно. И ещё я что хотел сказать. Широкое обсуждение обществом — это кто? Вот когда говорят, широкое обсуждение общества прошло, это бизнесмены, хотя ко всем с уважением отношусь, которые заработали средства и имеют деньги. Для меня широкое обсуждение — это вы, для меня широкое обсуждение — это наши граждане рядовые, которые много чего сделали во время войны. И ваше мнение нужно спрашивать в первую очередь. В конце я бы, знаете, что хотел сказать? Я хочу сказать о том, что чтобы мы все вместе смогли создать именно такие условия, чтобы сегодня из Очамчиры, из восточной части Абхазии люди не уезжали в другие города, потому что нет работы. Чтобы было популярно жить и работать в Восточной Абхазии. Я вам желаю здоровья, добра, чтобы ҳахьеибабо абзиарақәа рзыҳәан. Уажәшьҭа ажәа иаҳҭап Адгәыр Амиран-иԥа Арӡынба. Бзиара шәымаз еизаз зегьы, иҭабуп даараӡа ҳәа шәаҳҳәоит абра шәахьааиз, шәусқәа ааныжьны иаадыруеит шәеилахоуп. Уи пату ақәаҳҵоит. Ҳара аԥсуаа ианакәызаалак ҭоурыхла ҳдоуҳаи ҳқьабзи излаҳәо ала, ҳахшыҩ еилаҵаны, абас иаартны, лабҿаба ҳаицәажәон, проблемақәа ҳаԥхьа игылоу, нас ҳԥеиԥш закәи, планс иҳамоу, убри аартны алацәажәара ҳара ҳкультура иацлоуп. Иахьагьы абра ҳахьааиз, ҳзааиз абри ауп. Шәара шәгәаанагара еилаҳкаарц ҳҭахуп. Избан акәзар, ҳара ҳазҿу аус аполитика иадҳәало аусуп. Абра саԥхьа иқәгылоз Саид иҳәеит, обиектив ҳасабла ҳазнеир ҳҭахуп. Обиектив ҳасабла узнеирц, ажәлар ргәаанагара еилукаароуп. Аԥхьа игылоу Абра исгәаԥхеит Саид иуҳәаз. Аԥхьа игылоу, нас, амалуаагьы бзиоуп, нас, џьара Москва дааума, џьара дааума, уи дааганы ара ҳиасзаап, аха сара сзаҳаны, ҳара ҳзаҳаны аԥхьа игылоу анхаҩ иоуп, шәара шәоуп. Убри азаҳаны ара Очамчырагьы ҳааит. Очамчырский район — это район, который больше всего пострадал во время войны. Очень много людей погибло, дома были разрушены, вся инфраструктура была уничтожена. Прямой удар войны почувствовала на себе Восточная Абхазия. И здесь, в Очамчирском районе, который всегда славился большими абхазскими традициями, здесь уже до меня говорили и про Баграта Шинкуба, про Сергея Васильевича Багапш, Адлейба Бориса и так далее. Много больших патриотов, которых можно перечислять очень долго. И здесь, в Очамчирском районе, по-особому, вот здесь, когда Леонида Михайловича представляли, говорили, что Гәдоуҭа мда дасыс, правильно? Он единственный он, потому что я себя здесь чувствую как дома, я всегда сюда приезжаю с большим удовольствием, даже остаюсь иногда, мы здесь проводим время, я очень хорошо себя здесь чувствую. Но сегодня вот чуть небольшое такое отступление, когда я сюда заезжал, вот там на въезде в город я увидел большое количество сотрудников милиции, большое рейдовое мероприятие проводили. Я вот вчера, да, приехал Си Цзиньпин в Москву, я думаю, что примерно такое же. Я это воспринимаю как уважение ко всем к нам. Я думаю, что это вот именно такое было проявление. И пускай мы и дальше все будем друг друга уважать. Здесь, когда мы начинали, Амиран Георгиевич сказал о недавней трагической дате, которую мы вспоминаем. Вообще, 2023 год является юбилейным для нас годом. Это и 30-летие нашей с вами победы в войне. Ну и 15-летие признания со стороны Российской Федерации. Это две даты, которые важные даты, в рамках которых мы можем подвести некие промежуточные итоги. Что у нас получилось за это время, что у нас не получилось, почему не получилось, что нам делать дальше. Я думаю, что в этом контексте нам нужно говорить. И вообще давайте себя спросим, почему такой институт, как государство, которое мы возродили как инструмент развития абхазского народа на абхазской земле, за 30 лет, сейчас без привязки к личностям, за 30 лет превратился в неповоротливый, малоэффективный, коррумпированный и несправедливый механизм. Сегодня государственный аппарат, об этом уже выше говорили, я повторяться не хочу, многое из того, что я хотел сказать, вы уже все сказали, но сегодня государственный аппарат, как мне видится, готов с удовольствием обслуживать олигархов, всяких богачей, но не простых людей. Чаяния простых людей, они остаются на втором плане, к большому сожалению. Разве справедливо, что за 30 лет Очамчирский район, который, как я уже говорил выше, пострадал во время войны больше всего, до сих пор находится в тяжелейшем состоянии? И здесь уже говорили про автомобили. Я не буду привязываться к конкретным автомобилям, хотя и можно, есть о чем сказать. Когда люди, чиновники, высшее руководство нашей страны позволяет себе тратить на самих себя столько, сколько это составляет бюджет нескольких сел, например, Очамчирского района. Мне кажется, это несправедливо. Или вот другой пример, о энергетике поговорим. Разве справедливо, что правительство, из-за которого жители Очамчирского района уже 2 месяца живут по 7 часов, да, уже по 5 часов, сделали большое дело, сидят без электричества, до сих пор не отправлены в отставку? Разве это справедливо? Сейчас вроде бы нашли выход. Я недавно слушал выступление. Хотят создать еще одно, 15-е министерство по счету, будет заниматься отдельной энергетикой. Но если это выход, я считаю, что это не выход. Я просто хочу вам напомнить, вот в этом зале 17 сентября 2020 года, здесь многие из тех, кто сейчас присутствует, тоже присутствовали, глава государства выступал и говорил о том, что майнинговый бизнес перспективный. И что по оценкам специалистов, которые ему докладывают, до 80 мегаватт электроэнергии у нас есть свободно, и мы можем на этот вид деятельности направить. Это вот было в этом зале. Правительство тогда обещало построить отдельную площадку для майнинга, где граждане смогут поставить свое оборудование, а в бюджет будет поступать 600 миллионов рублей. Помните же все это? Да. И что мы в итоге получили? Наши граждане, вот в том числе и здесь сидящие, по всей Абхазии, потратили последние деньги, приобрели оборудование, и в итоге оказались они крайними, они оказались виноватыми. А те, кто представлял, я не знаю, подставил президента или представлял неверную информацию, до сегодняшнего дня ни один человек не понес наказание, ни один человек не отправлен в отставку. Неужели кроме простых крестьян, которым домой приходят и отнимают по два-три аппарата, сегодня это происходит, больше никто не виноват? Это несправедливо. Вот здесь ну, сейчас тариф подняли в 300%. Плюс еще кредит хотят 1,5 миллиарда взять. Кто это хочет сделать? Опять те же самые люди, которые последовательно занимаются экономической диверсией в нашем правительстве. Мы, наша команда, об этом уже говорим открыто 2 года. В нормальном цивилизованном государстве такие люди не просто были бы отстранены от работы. В нормальном цивилизованном государстве такие поступки наказываются уголовным законодательством. Но у нас, к сожалению, кроме простых людей, никого не наказывают. Ладно, я не буду говорить о проблемах, постараюсь вам сказать о том, что надо делать с энергетикой сегодня. Вот несколько простых шагов. В первую очередь, шаг номер один, это, конечно, нужно снизить тариф на электроэнергию и ввести мораторий на 5 лет, чтобы его больше не увеличивать. Второй шаг. Нужно сократить расходы на содержание раздутого госаппарата, о котором здесь и Адгур Лагвилава говорил, до 300 миллионов рублей ежегодно направлять на поддержку энергетической сферы, приобрести приборы учета, установить их, резко увеличится собираемость, сократится и потребление тоже. Это практика показывает, есть пилотные проекты здесь в Абхазии, они есть. Ну и образовавшуюся прибыль пошагово мы будем вкладывать в инфраструктуру энергетическую, плюс со специалистами ИнгурГЭС мы должны приступить к восстановлению перепадных ГЭС. Рецепт вот такой. Больше нет выхода из этой ситуации. Я не хочу долго говорить, некоторые темы я не могу обойти. Вот здесь говорили про дачу, госдачу в Пицунде. В июле прошлого года, опять же, в этом зале глава государства выступал, тоже многие здесь присутствующие, тогда вы были здесь. Я приезжал тоже в разные села, и в Чилоу приезжал, вот глава села здесь находится, мы с вами спорили 2 часа про эту дачу. Вся Абхазия 2-3 месяца обсуждала этот вопрос. А что в итоге? Недавно прокуратура делает заявление. Оказывается, соглашение, из-за которого мы с вами 2 месяца здесь всей Абхазией спорим, оказывается с ошибками в координатах. И кто за это несет ответственность? А исправлять все координаты или так же оставить? Вы меня спрашиваете? Вот вы поезжайте к главе государства и спросите, меня спрашивать не надо. Я не в курсе. Но вообще координаты, когда касается земли нашей родной абхазской, это первое, на что надо обращать внимание. Понимаете? Сегодняшняя повестка государственная не носит национальный характер. Нам нужна национальная повестка. Ҳара аԥсуаа, Уигьы ацәыԥхашьара аҭахӡам, абра атәым жәла игәаԥхоит, ари игәы ҟаҳҵап, ари игәы ҟаҳҵап, абра аиҳабы данықәгылоз иҳәеит. 80, 15% аибашьраан иҭахаз ҳара ҳаԥсуаа ҳауп. Ҳара аԥсуаа ҳауп ааха зауз, аиҳараӡак. Аԥсуа ажәлар аиҳараӡак ацхыраара аҭахуп. Адемографиа ҳалацәажәозар. Адемографиа иахьа хышықәса рыҩныҵҟа абас ажәлар еизганы акәзаргьы, аминистрцәа еизганы акәзаргьы, совещаниак мҩаԥаҳгахьоума? Ҳалацәажәахьоума? Уи ихадоу азҵаара акәӡами? Апартамент иахьа хәлаанӡа ҳаҿуп, настәи адача Пицунда ҳаҿын, нас енергетика, зегьы ҳалацәажәоит, абарҭ аолигархцәа, аинвесторцәа ргәы ҟаҳҵандаз ҳәа адемографиа ҳалацәажәаӡом. Ари зегьы апартамент ҳаргылоит, аха уи аԥсуаа ҳҟамлар иалаҳхи, изҭахыда? Путин абра ихьӡ шәҳәон, иажәа иалаҵаны иҳәеит: «Зачем нам нужен мир, в котором нет России?» Это его слова. Ус имҳәеи? А я спрашиваю, зачем нам Абхазия, если здесь не будет абхазского народа? Аӡәгьы гәыбӷан иаҳҭаӡом, аха сара абыржә сара иашам акы ҟасҵозар, сара сҩызцәа, сҭынхацәа, вот соратники, дара иаҳа иманшәалоуп сара сыриашара. Иашами? Атәым уаҩы дааины абри иашам, Адгәыр Арӡынба, уара иуҳәаз иҟоуҵаз ҳәа сеиҳәар, уи ҽакала, абри уара утәы, абри уҭынха, уҩыза уириашозар. Иахьа Аԥсны Ахада, аԥыза-министр, если в руководстве что-то происходит не так, а мы все это видим, что это не так. Вот я обращаюсь к соратникам, к друзьям. Это ваша в первую очередь ответственность. Не надо, вот, если власть что-то делает, автоматически это поддерживать, если оппозиция что-то говорит, автоматически против этого стоять. Ҳарҭгьы еибаҭәоу ҳауп, ҳаԥсуаауп ҳара, аԥсуа шьа ҳалоуп ҳара. Абра аиҳабы дықәгылон. Образование и культура — это что, не приоритет? Это разве не главный приоритет? Москва жәаха саан ҳаицәажәон, нас уа апартамент ҳалацәажәеит, ари ҳалацәажәеит. Уа аӡәы згәы иалсызгьы дҟалеит, абри адиаспора, Валери Шалович данықәгылоз, абас зиҳәеит, уи ҿырԥшыгас ԥсышәала исҳәоит. Абнаҟа иҟоуп ашкол, я номер школы не помню, аерман школ. Аик Зебелян, девятая школа, да, ваша? Аик Зебелян ҳәа дыҟоуп, нас дқәыԥшуп, ҳаиқәлацәазаргьы ҟалап. Убра аҵара иҵон, знык, убра аибашьра аԥхьа. Убра аҵара сҵон ҳәа, 40 миллион инреиҳаны аԥара алеиҵеит, аремонт ԥшӡа ҟәыҟәраӡа иҟаиҵеит. Шьҭа шәааи ҳахәаԥш аԥсуа школқәа. Иҟаӡами абарҭ аԥсуа школқәа ирылгаз амалуаа? Нас Москва унеины урацәҳаит ҳәа сарҳәоит. Уара, ак сҳәазаргьы, арҭ са сашьцәа роуп, аԥсуаауп. Ҳара ҳазцои Аҟәа ақалақь агәҭаны иалагылоу ажәбатәи школ, 10-я школа шәахәаԥши. Иалгаз амалуаа аӡәгьы ҳаҟаӡами? Убри образование атәы анаҳҳәо, иҳамшҭроуп, ҳара аԥсуаа ҳазмаҷу ала, ҳара ҳкультура, уровень образования, если не будет выше, чем у других народов, живущих с нами, мы будем поглощены. Так работает эта система. Иҭабуп даараӡа ҳәа шәасҳәоит. Шәа иаартны ҳаицәажәоуп, азҵаарақәа шәымазар, азҵаарақәа ҟашәҵы, аҭак ҟаҳҵоит, ҳаицәажәап гәык-ԥсыкала. Насгьы акаҿгьы ҳааиуазар ҳбап, ак ҳӡбып, еицаҳӡбып. Иҭабуп даараӡа. Иҭабуп дуӡӡа. Ардион Габилаиа, араион ахада ихаҭыԥуаҩ иахьтәи. Ажәлар еизаз зегьы, аиаша азыҳәан, ауадаҩрақәа ҳҳәынҭқарраҟны даараӡа ирацәоуп, иҟоуп апроблемақәа, иҟоуп аихьымӡарақәа. Ҳәарада, аусураҟны, аԥсҭазаараҟны зехьынџьара ишоу еиԥш иҟазар акәхап агхақәа, нас уи зегьы-зегьы мышкала ариашарагь амуазар акәхап. Иџьоушьаша нас, ари иахьатәи аиқәшәара ас еиԥш изныкымкәа, иҩынтәымкәа, зны авласт, зны аоппозициа, сеидру, ус еиԥш алшарақәа зныкымкәа, иҩынтәымкәа абрантәи ацәажәара саргьы ус еиԥш азинқәак соухьеит. Иџьоушьаша 30 шықәса абри иаҳҳәац еиҭаҳҳәоит, абарҭ ауадаҩрақәа, апроблемақәа зегьы ҳрылацәажәоит, аха ишыӡбатәу, ишыҟаҵатәу зегьы ибзианы еилаҳкаауеит, аха рыцҳарас иҟалаз 30 шықәса, сара сагьацәыԥхашьаӡом уи аҳәара, нас, аӡәы иацы аус зуаз, иахьа аус зуаз гәыбӷан иҭо ҳәа акәӡам, сара ԥсуак, нхаҩык абри араион иқәынхо еиԥш ауп сара уажәы сажәагьы сҳәар шысҭаху. 30 шықәса аҳәынҭқарра аргылара ҳаҿӡамызт, саҭамзааит идуӡӡаны. Абра зегьы аџьабаа збаз аибашьра, ан аибашьра ашьҭахь зцәа зхыҵхьоу абра итәоуп, иҟам рацәаҩуп. 30 шықәса аҳәынҭқарра хырбгалароуп ҳара ҳҟазшьақәа рыла ҳазҿу. Иахьахәлаанӡа аимак, аиҿак, ҳара ҳазлацәажәо абарҭқәа зегьы, нас, иҳамҳәои, ԥсуала ҳаидтәалан ҳаицәажәар, абри иамуӡо, иеидҳартәалода, иеиҳарцәажәода? Анхацәа ҳара ҳажәлар ҳаизаны ҳзеицәажәома? Мап, ҳа ҳзеицәажәаӡом. Еиҭах иеицәажәац, еиҭах иацы, иахьа, уаҵәы иҟаларан иҟоу ачиновникцәа, ара аӡбахә шәҳәеит, амал зкыз ауаа, амал зкыз ауаа 30 шықәса иахьа уажәраанӡа ишырҭаху абас идырҵәирц иаҿуп аҳәынҭқарра. Аӡәы аҟәардә ԥхьааигеит, аӡәы ҽак ԥхьааигеит, ҳара ҳауаажәлар рыла абра Лагәлаа ҷкәын дгылан дцәажәон. Иаб нас ибзиан даҳдыруеит, иахраҭ бзиахааит, иџьабаақәагьы ҳдыруеит. Уи, аиаша шәасҳәап, сара сагьазҵааӡом, егьысҭахӡам, 15 миллион ҳәа иаазхәаз аслужебная машьына. Сара абра хышықәса ҵуеит аус зуеижьҭеи, аслужебная машьына акәым, абра ԥыҭҩык ирдыруеит, газельла аусура санаауа амоментқәоуп. Аӡәгьы аслужебныйқәа ара миллионла иаазхәаз ҳәа иахьа ачынуаа рҟынтәи, сара салацәажәаӡом аенергетика идуу азҵаарақәа сымч зқәымхо. Сара иахьа ҳраион аан избо азҵаарақәа, абра ҳраион иалҵыз ирацәаҩны ҳауаажәлар ҳбоит, изыргәамҵуа иаҳдыруеит иахьа ақыҭақәа. Ақыҭа аан ииҭаху ауаҩы, анхаҩы ақыҭа иқәынхо. Алашара, амҩа, аӡы, сеидру, нас ауаҩы дзыргәаҟуа. Иахьа дгыланы иҳәаат аӡәы абраҵәҟьа, ҳамч зқәхо, иҳадҵаалан араион аҟны ҳамч зқәхо иахьа абри иҳаӡбаӡом, шәара ишәыхәҭаӡам ҳәа. Иҳамоу ҳԥара хәыҷы, ҳбиуџьет иаҵанакуа еиҟәырҷҷаны Ахра ибзианы иудыруеит ҳәа сгәы иаанагоит сызлацәажәо аусқәа зегьы. Ҳамч зықәхо иахьынӡақәхо абри аусқәа ҳарҿуп уахгьы-ҽынгьы. Ҳәарада, еиҳау аусқәа, иҟазҵар акәыда, еиҳау аусқәа? Аусурҭа ҳамам, даҽак ҳамам, ааи, ҳәарада, вот азҵаара сҭир сҭахуп сара, иарбан усурҭа ҭыԥу иаҳҭаху? Вот гәык-ԥсыкала исҳәоит схаҭа. Аусура ҳәа ҳзышьҭоу иарбан? Зегьы ачынуаҩра. Абжеиҳараҩык ицәажәо зегьы ачыноуп ҳзышьҭоу. Ус иалҵӡом, вот, нас ҳаргьы зны ҳаҟан аоппозициахь, нас амч аҟан, иахьа ҳҟалеит, вот, даже иҳацәгәааз ҳҩызцәа ыҟоуп, шәара ус шәуеит, иахьа ҳара аҵра ҳавахеит ҳәа, уҩыза ацәажәарақәагь ыҟоуп. Иахьа ақыҭа ҿырԥшы заҵәык шәзаазгоит, аибашьра анеилгаз, вот сара схатә ҿырԥшы саҭамыз иахьаазго, аибашьра анеилгаз 13 шықәса ракәын исхыҵуаз. Вот сани сареи ҳхала ибылыз аҩны аԥацха ҳаҩнан, ҩышықәса, хышықәса. Вот ишәыԥшаа, дшәыԥшаа убри аҩыза ачынуаҩ, зҟны снеины сзызҳәаз ауаҩы, абри сҭахуп, абри сыҭ, ачымазароума, ҽакоума, ҽакоума. Иахьа уажәраанӡа мал дук сымамзаргьы, нхаҩык имоу сымоуп, зегьы ирымоуп. Абра ҳаздыруа атәоуп, маҷк анапҟьара аҭахуп, аашьара ҵәаҳгеит, убри ауп иҳахьыз. Аашьара. Иахьа ақыҭақәа, вот, да, имаҷзар ауеит, Ҷлоу ақыҭа хада абра дтәоуп. Вот, ҩышықәса ирҭагӡаны 20 миллион рҟынӡа аԥара, сымҩашьозар, ус аума? Вот ашкол ахыбра, акультуратә хан ахыбра, ну, даҽа қыҭак иаҳа еиҵаны иҟалазар ауеит, ҽа қыҭак иаҳа еиҳаны иҟалазар ауеит, ҳахьзымнеиуа ыҟазар ауеит, ҳамч зқәымхо ыҟазар ауеит, аха 30 шықәса ихҳарбгалаз аҳәынҭқарра абра иахьа, уаҵәы ҳара ишҳазмыргыло иаалырҟьаны. Уи зегьы ибзианы иаҳдыруеит. Аҳәынҵәеиқәҭәара аҭахӡам, аҵәаҵаҵарагьы аҭахӡам. ашәарҭадара ҳәа шәызҿу, Адгәыр Амиран-иԥа, нас убри аганахьалагь хәыҷык ицо аусқәа збоит, издыруеит. Ҳәарада, нас ишаҳҭаху ҳаиқәышәшәа ҳшамоу ҳаргьы иаҳдыруеит. Ҳракетақәа, ҳбеспилотникқәа, вот опять-таки 30 шықәса ихҳарбгалаз аус. Аха Анцәа иџьшьаны, нас аиҿкааратә усқәа цоит, ҩ-бригадак ҳраион аҟны иҳамоу абра аҷкәынцәа иалахәу амц сзырҳәаӡом, нас усқәак цоит, акы иаҿуп, акы еиҿыркаауеит. Иахьа адунеи анимҩаԥысуа, аиаша азыҳәан, ҳара ҳазлацәажәо аус, ҳшәарҭадара адәныҟатәи еиҳазар ҟалап ҳаҩныҵҟатәи ашәарҭадара аасҭа. Аҩныҵҟа иаҳҭаху еидтәаланы аицәажәароуп. Ачиновникцәа иац аҳәынҭқарра иаҵаӷьычыз, жәац иаҵаӷьычыз, уаҵәы иаҵаӷьычырц згәы иҭоу ракәӡам иеицәажәатәу, ҳара ҳауп иеицәажәаша, шәара, ҳара гәаартыла. Уаҳа акымзарак аҭахӡам аҳәынҭқарра аргылара. Саҭамзааит идуӡӡаны, аманшәаларақәа. Бзиара шәзыҟалааит зегьы, арахь ааира сгәы иҭаӡамызт. Арахь ааира сгәы иҭаӡамызт, зегь ҳәаны иалгахьан. Аха саазгаз абри абра аиҳабы Очамчыратәи абра ажәақәак ииҳәаз убриоуп абра саазгаз. 30 шықәса раахыс акәӡам Аԥсны ахырбгара ҳанаҿу. Владислав Григори-иԥа дыԥсижьҭеи убри ашьҭахьоуп Аԥсны ахырбгалара ҳанаҿу. Убри ашьҭахь саҭашәымҵан. Ачаи, абра иҵегь иҳәеит, аусура рҭахӡам, абаҳа рҭахӡам, аҽага рҭахӡам ҳәа. Зегьы рҭахуп, анхаҩы, сызхадагьы ақыҭаҟынгьы сынхоит, феихо сымоуп, 150 шьапы, агарҭа сымам акәымзар. Ҵыԥх, уи аара урожаи ҟамлаӡеит, иашоуп. Агьи аахысыз, тоннак 200 иҿыхны смашьынала Ԥсоу саннеи, ҳа ҳтәқәа уиаҟара акагьы рымҳәеит. Урыстәыла аган саннеи, тоннаки бжаки умазар еиҳаны, убысҟан уоу ҳашьҭуеит ҳәа ари изҳәо аурысқәа роуп. Сара ишәгәалашәоит зегьы амандарина анныҟәаҳгоз. Аҳәса, ахәыҷқәа, схаҭагьы акаҷкақәа рыла аурысгьы даҳԥырхагамызт, аӡәгьы даҳԥырхагаӡамызт. Амандарина, сара абри аҳәеит, аӡәгьы ихьӡытәра сҭахӡам. Аӡәгьы дихьӡаӡом, аха иҟаз афакт ауп исҳәо. Абзиара зыҟалааит иахьа иааиз, ашыԥка зымхьуа аӡәгьы дааӡам иахьа иҳамоу. Абарҭ ааижьҭеи ауп амандарина агаразин ҳамкәа ҳанаҟала, ашәыр иааҳрыхуа хәыҷы агаразин ҳамаӡамкәа ҳаныҟалаз. Уара уиааирыхуа анхаҩы иахьиҭаху игароуп, капека ҭнихыроуп. Капека ҭнихыроуп, иахьыго имоуазар. Ачаи атәы ҳәа ҳазҿу. Уара ишәгәаламшәаӡо зегьы ибзианы ателехәаԥшраҟны дықәгылан. Анқәаб абзиара изыҟалааит. Ачаи, это колониальная культура, его надо уничтожить. Другое что-нибудь выращивать, иҳәеит телехәаԥшраҟны, имҳәаӡеи? Кәтол ачаиҭрақәа бзиа, Аԥсны иҟаҵатәыз, Аԥсны иҟаҵатәыз. Убысҟан аахыс зысҳәо, Владислав дыԥсижьҭеи нас, ижәдыруеит, убысҟан абри ахәырма, иахьӡуи, аҵәама, иҵәа иааганы иашьҭас, абри иааҟарҵаз зегьы, это чисто аурыс иҳәашьала отмывание деньги. Убысҟан ашәыр, Аԥсны иахьа иааҳрыхша, Урыстәыла иганы иаҳҭишоуп. Уахь игатәу цитрусовый иоуп, уахь игатәу ачаи иоуп. Ачаи ықәаҳгеит. Кәтол, Анцәа иныҳәаша, џьага инкыланы иман. Абри авласт анааи, ԥара имоуеит, ҟамлеит, иахьа ҳчаиҭрақәа Аԥсны ачаи ҭыԥын. Иахьа ачаи иаҳдәу Аԥсны иҳамаӡам, Аԥсны аԥсуа чаи. Нас убри ада уаҳа иаҳҭахуи? Иара убри ачаи ҳәа иҟоу, ижәдыруеит, шәахәаԥшуеит ателехәаԥшрақәа, саҭашәымҵан, вообще сҭахӡамызт ақәгылара. Аха абри аусура рҭахӡам, абри ижәаб, абри абриоуп исзырҳәаз. Ачаи ателехәаԥшрақәа ҳрыхәаԥшуеит. Нас Индиоуп иахьа ачаи ӷәӷәаны иахьыҟоу. Убрагьы Индиа ачаи ақәҵара иалагара иаҿуп абри хәыҷы-хәыҷла. Избанзар, аӡы ҵаҟа ицоит, аӡы маҷхеит, ачаи аӡы амамзар иҟалаӡом. Абарҭ ҳчаиҭрақәа, Анцәа дҳаиҭааит ҳаԥхьаҟа, абри инхаз ахәыҷы, ма Аԥсны ҳчеи аажәуа ҳҟалартә еиԥш. Абриоуп ҳара иахьа убриоуп иҳамоу. Егьи абра абызшәа атәы шәҳәон, иашоуп. Абызшәаӡа ҳҳәынҭқаррагь зыҟалаӡом. Аха абызшәа иаҳарак, саҭашәымҵан, аҳәса абри атәоуп, аӡӷабцәа ыҟоуп, ҩнраҳәа имҵасӡо. Аӡӷаб, аԥҳәыс, ахәыҷы дҵәыуар ҳәа дшәаны, апланшети ателефони асахьақәа нҵаны имҵаҵан данцалак, уа иаҳәо урысшәалоуп зегьы. Ахәыҷы, доктор Рашаль убри азы иҳәахьан, ахәыҷы 3 шықәсанӡа зегьы иреиҳау ииҭаху иур ҟаҵароуп. 3 шықәса инаркны 6 рҟынӡа дшыуааӡоу дҟалоит ҳәа абри зегь ҳәахьеит. Убыс ауп ишыҟоу адунеи аҟны, уи изымҳәо аӡәгьы даҟаӡам. Аҩноуп убри аԥсшәа аиқәыхра ахьаҭаху, апланшетқәа ҳарҟәаҵып, ателефонқәа хәыҷқәа ҳарҟәаҵып рбара, абриоуп зегьы-зегь зыхҟьо. Уа иҵегьы ҳәатәқәоуп, аха шәгәы ԥысҵәар сҭахым, абзиара шәзыҟалааит зегьы. Азин сышәҭозар, ахыркәшарахь сынхоит, ҩба ажәа сҳәарц сҭахуп саргьы. Сышәҭома азин? Араион ахадара араҟа итәоуп. Сара хаҭала даараӡа пату зқәысҵо. Сара сабжьуатәиуп, смықәтәиуп, сыҷлоутәиуп, стамшьтәиуп. Сгәы иаҭаху исҳәарц исҭаху зегьы-зегьы исҳәаӡом, сажәақәа ҿасҳәоит. Избанзар, сара ароуп сахьыҟоу. Сыԥсыргьы арахь ауп сахьаарго сқыҭахь. Уареи сареи уашьа дукәыхшоуп. Чеиџьыкала пату еиқәызҵо. Тамшь ақыҭа былхьан, иҷыҷхьан аҷкәынцәа ҩынтә амҩа ихысхьеит саб ԥсаҭа шкәакәа дсыманы. Сашьа убра дкажьын ҩымш. Исымоума сара азин, Мықә ақыҭан ажәлар рымҩа скуа? Сашьа еиҵбы сҭаца диман дцон, иугәалашәома дахьнеиз уара уҿы? Саҭоумҵан идуӡӡан. Иаҭаххаргьы уара уҿаԥхьа сшьамхы сыцуеит. Сара аԥсуа хаҵа иҿы аҭамзаашьа ҵара сара сзыҳәаны уи хьымӡӷыс исыԥхьаӡаӡом. Иҟоуп аԥсуа жәа ҿырԥштәы, иахьӡуп ауаҩы иҿы ахьирԥшуа. Сара аҭоурых шәасҳәап, абра Ӡҩыбжьа аҷкәынцәа тәоуп афырхацәа. Беслан Кәираиа Аԥсны афырхаҵа, Афганистан деибашьуан, аинтернационалтә уалԥшьа мҩаԥигон. Сарпион Аҭҭарба тәы зҳәоз абас еиԥш иҟаз аҷкәынцәа, Робик Ҳаџьым еиԥш иҟаз. Уахык дшыҟаз акәымкәан, итҟәаны иааргеит афганеццәа душманцәа рганахьала. Арҭ наган ианҭаркуаз аамҭа азыҳәан акарцер ԥсышәала даӷьны шәара шәан ҳәа дыцәҳаит. Беслан Кәираиа зегьы анимп дҵаауеит ара дгылан. Уабатәи, узусҭада, аԥсышәала уцәҳаит ҳәа нҿиҭуеит ари Аӡҩыбжьа ақыҭан ииз, Дырмит Гәлиа дуӡӡа дахьиз. Сара саԥсыуоуп, Аӡҩыбжьатәиуп, уара узусҭада ҳәа дҵаауеит. Сара мҳаџьырқәа среиуоуп, иҳәеит. Ахьӡ-ажәла сҳәаӡом, иԥсы ҭоуп. Ауха доужьны дишьҭит. Ари Асовет Еидгыла анаҟаз амца анакуаз. Абри акәын аԥсуа хаҵа. Абас акәын ишыҟаз. Ҳара аԥсуа бызшәа атәы шәҳәоит, сара сышьҭахь иааиуа саб имаҭацәа рааӡара сышԥаҿу? Ус иҟалома аныҟәара, ус иҟалома ацәажәара? Уара ажәа зҳәарц сҭахыз уххь згеит. Ҳабацәа анеиқәшәоз, Мџьыҭ Вобеи Зора Какалиа аҩны ҳнаҳауан. Уажәа хьыла иԥырҟеит. Ухшар данаҵит. Упату схәы иқәуп ҳәа абас ицон. Абас еиԥырҵуан. Сара сақәшаҳаҭӡам, 30 шықәса аҳәынҭқар аилыбгара ҳаҿуп ҳәан. Мап! Гәдоуҭа амузеи аҿы сықәлан сцеит Гәыгәыца Џьыркыԥҳаҿы. 1857-ҩык ақырҭуа ихы иашьыз. Егьырҭ аламҵаӡакәа. Есымза 150, 150-ҩык акәыбақәа аԥсуа қыҭаҿы идәит. анышә иамаадон, хабарда ибжьаӡызгьы ыҟоуп. Убарҭ рахьынтәи 95% аԥсуаа роуп, аԥсуаа рыҷкәынцәа роуп. Уара дзуҭахуи аҽаӡә иан, уара уан дуҭахымзар ҳәан, абри ауп иаҳҳәарц иаҳҭаху, уаҳа акымзар акы. Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа Тамшьтәиуп. Амиранбеи ҳәа сеиҳәоит сара. Жәдыруазар сҭахуп апату дуӡӡа ҳзеилоу. Еиҭахгьы исҳәоит сажәақәа ҿаҳәоуп ҳәа. Сара азҵаара шәҳәарц шәҭахызар, иацәыԥхашьак шәыҟазар ҟалап, аха Адгәыр Арӡынба абжьыуаа рахь сцоит, ҳаицымҩахыҵуам ҳәа сеиҳәан, са сахьаауаз здыруан, шәа шәҿоуп, са шәҿоуп сахьааз. Владислав Арӡынба аҳәынҭқарра еиқәзырхаз иуаажәлар иманы убра иалагылаз шәоуп. Уара иҟалозар суҳәоит, амҩа ҳаныҵит, Владислав дуӡӡа иҟаиҵази Сергеи Багаԥшь имҩакгьы уи аҽа ԥсҭазаарак аҿы дыҟан. Абри амҩа уанымҵын иҟалозар уаҳа акгьы сҭахӡам сара. Аԥсуа иажәа ихаҵажәагьы усҭоит. Абра Асалаҟиа Толик дтәоуп, Мелитон-иԥа, ара сара сырҵаҩцәа, сара Владислав дуӡӡагьы сибахьан, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо зегь раҳа еиҵбыз. Ақыҭа хадас иҟаз Мықә ашҭа ҳәан, абра саниба илакәушьан иџьеишьон, ауаа срыцын усҟан сара, ауаа дуқәа, уа дыҟан Зора Сангәлиа еиԥш иҟоу ауаҩ дуӡӡа, Ардылшьыл Вобо убра дыҟан, ауаа дуӡӡақәа, Пантик Тапахәуа дыҟан убра. Зорик иугәаламшәаӡо, актив иҳамаз, ҳара ҳакәызма аҳәынҭқарра ихзырбгалоз, иахьахәа ҩ-командак афутбол мацара хәмаруан, Ерсахә, Очамчыра, сыбжьы дууп. Суасиаҭ еиԥш абас сшәацәажәарц сҭахуп, уаҳа сымцәажәар ҟалоит сара абжьыуаа рҿы сааины. Ҭыԥкгьы сашьҭам, амал сҭахӡам, аха акы заҵәык еиҭах иуасҳәарц исҭахуп. Сара сахьынхо уа бзиала шәаабеит, араион ахада сықәыхзоуп, аҩныҟа усзаамԥхьеит, уахьыҵасыртәо сымам, аха сажьаҟьара ҳәандаауп, иаҳфогь ҳамоуп, иаҳжәогь ҳамоуп. 10 блиндажк абра иҟан, амҩа аибашьра иақәшәеит. Аслан Гьаргь-иԥа, уара иудыруеит, Сангәлиа. Саб иџьынџь сызкажьуам, иуасиаҭ сызкажьуам. Аҩны саннеила, 2-3 сааҭ абас, адабла зысыз еиԥш абас сгылоуп, исгәалашәо убри ауп, Ҭхьынаа рыҷкәынцәа, Ҷлоуаа рыҷкәынцәа ҭахыны ишнеиааган, сан рыцҳа шьаршьаф лықәлыршәон. Саб шәаџьҳәаҩын хәқыҭак рҿы, абарҭ сҿаԥхьа игылоуп, нас сара соума аҳәынҭқарра еилазыжьуа? Владислав Арӡынба иус ԥхьаҟа иаҳгалароуп. Ари ныхак даҳзаҩызоуп ҳара аԥсуаа. Ақырҭқәа рҟырҟы ҳкылихын абас, ҳуаа зшьаны ауаҩра змаз аԥсуаа ахаҵа. Ахацәа дуӡӡақәа, 42, 43 шықәса ихыҵуан, абра данааиз данцәажәоз, Мықә ашҭаҿы бзиала уаабеит ҳәан, сара рышьҭахь сгылан сырԥылеит абра. Абри амҩа ҳанымҵроуп дызусҭазаалакгьы, Дарӡынбоума, Дкакалиоума, Даҳәбоума, Џьопуама, дызусҭазаалакгьы. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ауаҩ дуӡӡа. Сара сааиган убыс иҳәеит, абарҭ ҷкәынцәоуп, иҳәеит, умаҟахы иадҿаҳәалан иумаз ҳәан. Сара сакәын, сҩызцәа раԥхьа усҟан аҳәара цәгьан, «Вперёд в будущее под руководством Сергея Васильевича Багапш» ҳәа сцәажәеит. Сара сакәызма аҳәынҭқарра еилазыжьуа? Ҳара аԥеиԥш дуӡӡа змоу милаҭуп. Абра сшәықәшаҳаҭуп, иҷанҷаны еибафо амилаҭ, збызшәа зырӡуа амилаҭ, зқьабзи ҵаси ԥхьаҟа изымго иқәӡаауа милаҭуп ҳәа иԥхьаӡоуп адунеиқәа рҿы, убыс иқәӡаахьоу рацәоуп амилаҭқәа. Убри азыҳәаноуп. Шәгәы џьара акыр сасзар, саҭамзааит идуӡӡаны, шәара шәлазырҟәуаз ак сымҳәаӡеит, наоборот, сара араион аҿы салагылазарц сҭахуп. Мамоу, мамоу, са стәоуп исҳәо, Артемон, усзыӡырҩи, сара стәоуп исҳәо. Сара азин сымоума уара уларҟәра? Исымоума, исымаӡам, џьара шәласырҟәума, аӡәгьы шәласмырҟәӡеит. Абра стәоушәа шәаангыл, абааԥсы. Уитәоуп иуҳәаз, Амиран, узыҟала. Поэтому даҽа ачҳара, убри азыҳәан, убома, саргьы сыуаҩыбжара сҭысит уажәшьҭа, снапқәа абас еиҟьо, убома, уигьы сара сыгхоуп, убома, уажәшьҭа, суриашеит, сумыриашеит ҳәа абас иҟоуп. Абзиара Анцәа ишәзыҟаиҵааит, иҭабуп идуӡӡаны еиҭахгьы. Аԥсуа хаҵа дыҟамкәан аԥсҭазаара зыҟалаӡом аԥсуараҿы. Абри ҳазҿлымҳан ҳазныҟәо убриоуп.